말신 대보만 작자이다. 이게나 여기 아스다 대보만 이탈이 뭐. লাস্টে ব্লগ ভিডিও দিছে জংকা কিন্তু ভিডিও দিছে মে জরা বনে চিনি বসনি মুনে কক হামেতে কক সাচুকা যে দেবর মা যা থাইনা যা আমি অনেক কিছু কক সাকা এটা তারপরে কে আং বনা সাকা যে ভিডিও খেবনা আং টানা তো না আমসং কক সাবা যে কোন কক্সায়া অ্যাকচুয়ালি সিং প্রেজেন্টার বাই ওয়াল নেবা দরকার কই কক বাংলা দরকার কই puilawon lamsago an YouTube channel lo tinio ang tamna tui kok sangnai tawna gan thumbnail lugin sema khana actually ang obun tui kuno react really ani once to mani karon kubang borong salaika janjani opinion piaba tinio ang phaiman karon kha sabun ja jaya actually pura mani tabakai pura clear khlai poriskar khlai saman kha tamnike auto chalangnai driver nirmal debor ma sakbai thang media o phaioi kubi kok tamo bo saikna rika sikango angke sungsudo laisa development block bini khukti simjum khana mani pia tine ongke chung o auto chalongnai driver bini khukti chung khana ka bini khukti khana man yagulo chung srai srai ke seman kha sabun ja oro sabun jaya actually o jago ang 100% sanai 100% sanai 100% o jago youtuber khlainai laisa development block bini jaya o jago auto chalongnai driver bini chau joto borok no sabur khlainai auto chalongnai driver no nirmal debar manno tamingke bini no right bini chau bo je kok saman joto soy ang asuk kok kubak sang thangya actually lasi debar ma chunglukha bo live phaioi nakar sanmani belekane kaham nakar sanka haipana o nakar sanman jagao emon attitude emon ke bo nakar sanka bo jibun phano nakar sanna phaioni kicha phano match khlaiya nakar sanmani karon mane no kisa koine koyoi sanmani bo phia bina ja kun koimani koine khlai chunglugya aro attitude khlai bo sanmani sinogo abun kuno meaning kurui abhai nakar sanmani no tei chungnai thangangke laisa debar mani bini kubangma jaya nukjaka aron bisingo kubangma jaya bini buji samani debar ma jat jaya jatni samarok abar kubangma bini meaning ekdom mane khranto bini kok abro kun khaida bo debar ma jat jaya ga bo ki boron ko bo debar ma ideba bo tipra sai deba bo boron phai ka sabo na kubuni bosun borok bo abo hai kok samani ungka ba kroksa walai thani tipra sai tipra saman ka walai thani aja kun nung u jomoti jat hamya riang jat hamya debar ma jat rang hamya nuka boron ka ba abai samani ungba nung jebore walai nung bono sadi nung bono hamya ni da nung joto borok nung sawaya kono tipra sa jin je tipra sa to botone nung debar ma jat hamya sanung geble nung abon tui nung nakar san ka pia o nakar san mani abon nakar san mani klaya attitude no nung nakar san mani klayo abo hai ke kuno nakar san hai diba tei bo kubangma bo saikena rikha u ko asunda rok noi akun kong kha basa bo sak no proof khai tongo sak no proof khai tongo je lasi debar ma ang bo hai borok noi akun kong kha abo hai khoroksa ayang auto changlai driver sang thangke bini dara bini mama bini kakani bini baban soman na bo abon bonosi bini kuno jaya kori to dise bono jaya majra bere bono kok hamiaro sabi dong abun ko kong kha ba hai basarok abon bagoi ang sanumu song jotono no kubangma borok no youtube khlai piaba kok chung baike sanai baike chung tongnai tomul chung joto masuro tinu je lasi debar kok samani abo to kok belai khana tongliya bini debar ma jat jaya pho yang bin si bos jaya bos bul khlai to bo abar te khoksan chai hen sai dong abon bisung bo khoroksa borong saya bono samani bo abon buino kubang borok reaction khlai ka te kubang borok bono satanglia tamnike bo jaga debar ma jat jaya ni sao bo aboi saya boi hoito ba je driver bai kok malai bongke bo bai simi bono simi sai kamo a jaga o lasi debar ma tami sa bo sao ang debar ma ni saya ke baike kok sanai ang ya bini mumaya chau ang sanai nung bini mumman ya phano nung bono sini ya phano actually nung bono su bidu khlai tong ke nung o borok ni nung bini picture ri phan sem ble o borok anu o bai khlai o hai borok bole kan hamin phan sem ble hai phano nung bono tam khlai ka bono direct bon simi saya boi nung debar ma jat jaya sudarok nung baika abuni bol nung samani abo 100% ni bol abon bagi ang sanai na abo kok rok sana sigang 100 bar wan sungdi tamningke obo social media mane no nung post khlaiga mane no sara borok nugo abon boi ni je kok kaisa u wat haime sang bai tini wo nai ni mu bosu khaimyang ka tini wo joto jaga no ni mungoi reaction khlaijak ang sabai thang khlaijak ang sakbai thango ni mui khlaijak tang mak khlaigenge nin tom haimano jate bui saimanoi nung lachioi abai ta nung thu
an main khabosi main kok hai teksa abosi boye main teksa kok hangke o jagao sabun chai abo phungna boisi o jagao ang bujinai kha lasi deba mani bini bidu nukha tei yango chin auto debar nirmol bini bidu nukha aro bisingo sabun cha jung joto semangkha auto driver malik ni nirmol debar mani bono right bono chao ang okok se sanayo baide teksa kok hangke jung asuk abono tui jung controversy hai jung khlaioi ha jung reaction laioi orono oborno muthake chanai karon tamni hingke kaisa kok salaikenke abo kok paya tebo kok bangui thangnai o jagao sabun cha hingke oro ang au kok kaisa sanamo jungo lasi derma numu kisa koinene khlaioi tongdi tamni hingke o jagao nini chaya belekan hambai ang nini video naikha nina ra habai naikha nini video nung joto dela khaika nung je samarok a video rok nung je phaiyakani je kok samarok nini channel o sarangmarok abo joto delete khabaika ang abo naikani ara haboi nono hambai nung delete khaman bagoi nirmol debar mabo tinio phaiyakani nono kuno kok khaime sapaiya bobo nono bujuna boi sawo just ekmatro ani aro kuno saya kori hinui bo just sana boi simi je tinio social media phaimai nungo abon bagoi nirmol dara nono blekan hambai tamni tinio nung social media phaikano laisa debar kok dei nung kuno kaisa kok khaime saya just nung bono bujung mahike tinio nung munai hai nugoi tini bono bujuk khaimani go nono bomlekan hambai angke norok khuluni bisingo no keneke kebo kok salaioi tei kebo reaction khlaioi orono paikhe chanai haiphano chung joto social media o chung upload khaini sekang chung bahike kok sanai sabun chaya aboro kisa naioi chung upload khlaimake chanai so jotono hambai